Bismillahirrahmanirrahim. Rukon nikah, taulang lom nak muho. Nyang peurtama beuna wali. Syarat dalam wali nyan na nam. Jadi rukon nikah peurtama wali. Dan untuk sah jeuet keu wali beuna nam syarat. Nyang peurtama idéh beu-Islam, nyang keudua beubalék, nyang keulhèe beumeuakai, nyang keupeuet beumeurdéhka, nyang keulimong beuagam, nyang keunam beuadil. Nam boh beuna bak si wali nyan. Rukon nikah nyang keudua beuna dara barô, beuna linto barô. Hana linto, hana dara barô. Hana dara barô, ka keuh hana linto. Sama dengan roh dalam rukon nyan beuna linto, beuna dara barô, bèk sampai geucok lé saksi. Dan sah untuk peupaksa meunyoe wali nyan wali mujbir, yaitu ayah dan nek. Ayah dan nek sah untuk geupaksakan dara barô nyang geuneuk peukawen nyan. Han sah bila dara barô nyang geuneuk peukawen nyan, yaitu dara barô nyang ka lheueh peureunah kawen. Meunyoe dara barô nyang ka lheueh peureunah kawen, kawen nyang keudua, nyan han sah untuk paksa. Meunyoe kon dara barô nyang model nyan ataupun kon janda mantong bikir kawen phon, nyoe di ayah dan di nek jeuet paksa. Seulaén ayah, seulaén nek, han sah cit paksa. Teuh abang, wa, aneuk abang, aneuk wa, nyan han sah untuk paksa. Maka jih keutika geuneuk peunikah sidroe dara barô tatanyong, "Mantong na ayah?" "Lôn ayah hana lé, Teungku." "Ho?" "Ka meuninggai." "Nek mantong?" "Nek pun hana lé." "Soe si nyang na?" "Abang." Abang dari dara barô. Nyan hôi ilée dara barô. Nyoe dara barô, i gata uroe nyoe geuneuk peunikah lé abang. Peue na setuju gata ataupun na paksaan di gata bak abang? Na, baikheun. Meunyoe na, nyan ka jeuet bubar laju. Ka jeuet teubiet teupo-teupo. Pakon? Karena lé abang nyoe han sah untuk paksa. Nyang sah untuk paksa cuma dua, ayah dan nek. Ayah dan ayah syik, nek agam. Nyan nyang sah. Tapi syarat, peue syarat? Syarat barô sah ataupun barô jeuet geupaksa untuk nikah lé ayah atau lé nek, yaitu beuna peuet boh syarat. Untuk sah geupaksa lé ayah atau lé nek untuk geupeunikah beuna peuet boh syarat. Syarat nyang peurtama, si linto ataupun si agam nyang geuneuk peunikah ataupun nyang geuneuk paksa nikah deungon aneuk gobnyan, yaitu beuseunasab. Makna beuseunasab, beusaboh suku. Geutanyoe suku Aceh, si linto suku Aceh. Lé dara barô umpama jih ureuëng meukat, di linto pun ureuëng meukat. Jadi saboh, bukon saboh sifat, saboh nasab. Meunyoe geutanyoe ureuëng Quraisy umpama, linto pun ureuëng Quraisy, saboh suku. Nyan barô jeuet teupaksa. Seubalek jih bila kon lagée nyan, dara barô umpama jih ureuëng jak beuet. Si linto barô ureuëng jak gula, contoh. Pokok jih laén, hana serasi di bagian sifat, beda. Apalagi si linto nyan umpama jih pancuri atau peurampok. Nyan han sah cit untuk paksa. Adak pun nek, adak pun ayah, han sah cit. Jadi syarat yang pertama baru sah geupaksa lé ayah nyan, yaitu calon linto nyan beuseurasi dua, beucocok dua. Nyan baru jeuet geupaksa, i kah han katém ngon jih peue alasan? Hana peue peugah. Jadi beuseurasi, beucocok. Nyan yang pertama. Yang kedua, jangan ada antara perempuan dan antara laki-laki itu berseteru, yaitu musuh. Antara dara barô ngon linto nyan bék na teujadi permusuhan. Bék beureukon ka kreueng-kreueng. Karena lé ayah bak geukalon nyan meunyoe jadeh si linto nyan ngon dara lôn, meumanfaat ayah. Hai kadang linto nyan ureuëng kaya, meunyoe jadeh ngon aneuk gobnyan geubuka keudè, geujok bukon saham, péng dan sebagainya, geujok modal, geujok tanoh blang. Jadi adak aneuk geuh hana gét paih ngon linto nyan, nyang penting manfaat droe lé ayah, paksa teuk, ék that. Ha. Jadi na syarat cit. Jadi bék cit paksa-paksa meuranggoe. Syarat bunoe beuseurasi dua. Syarat yang kedua, antara dara barô ngon linto bék na beungéh-meubeungéh. Ka dua. Yang keulhèe, deungon isi kawinan. Seumpamanya, makna isi kawinan nyoe jeulamé. Jeulamé beucocok deungon seumpamanya. Toh seumpamanya, lé adék kalon bak jeulamé kak. Lé kak padub jeulamé awai, 5 manyam. Lé adék 5 manyam. Meunyoe lé si linto imé bukon jeulamé keu adék, simanyam iteungoh. Lé kak 5 manyam, lé ayah jeuet geupaksa nyoe aneuk nyang ubeut mantong nyoe. Jeuet. Ha. Lé kak paih 5 manyam geumé. Lé adék ineuk mé lé linto simanyam siteungoh. Lé ayah geukalon hana peue-peue simanyam siteungoh, le manyam laén nyang akan ibi enteuk. Katém ju keudeh. Han jeuet paksa. Pakon? Syarat nyang keulhèe bunoe, jeulamé nyang imé lé calon linto nyan hana seumpama, maksud jih hana sama deungon nyang kaka, kak, mabit, dan sebagainya keudeh, 5 manyam, 5 manyam, bahkan na tujoh. Troh bak adék nyang teurakhir keuneuk nikah, simanyam iteungoh. Geupaksa lom lé ayah, han jeuet. Mana han jeuet inan han sah. Teukeudi jadeh cit geupeunikah, ka keuh zina. Han sah. Nikah paksa geukheun. Muphom kira-kira? Pertama, beucocok, baru jeuet paksa. Yang kedua, beubék na beungéh antara linto ngon dara barô. Yang keulhèe, jeulamé beuseucukup jih, beusama, bék beda-beda deungon nyang ka leupah, nyang kak, nyang mabit dan sebagainya. Nyan nyang keulhèe. Nyang leubeh paih lom. Ét kadar seumpama jih mantong ka jeuet, apalagi leubeh. Nyan dikak keuh na keutuduek baru jih imé, ma bai keu lé ayah. 5 manyam teuga hana leubeh, nyoe kah ka 7 manyam imé, na rencana hana keutem lom. Yo, peujampuh. Nyang ka jeuet paksa. Tapi syarat bunoe nyang sa ngon dua beuna cit, seurasi ka na, keumudian meubeungéh-beungéh dua pun hana, jeulamé pun ka paih, nyang ka jeuet paksa. Han teuék lhèe beuna saboh teuk. Toh syarat saboh teuk? Bahwa jangan ada laki-laki buta, oh, buta, atau sangat tua, atau barang sebagainya. Nyan pun han jeuet cit paksa. Bang geujak umpama jih ka meutungkat. Ka meutungkat geujak rumoh. Geuduek na peugah haba dua krek, geupinah lé bakong asoe. Geubalot lé ranup mirah haba. Tapi saudagar kaya. Lé ayah ba keulö dak tuha pih jeuet hana peue. Péng nyoe le dak péng. Oh, teuka lé aneuk dara geutanyoe tuha plueng. Hi nini pelet. Nyan lé ayah hanjeuet, hanjeuet paksa. Karena bunoe di calon linto nyan na saboh nyang han cocok, han sesuai deungon si dara barô. Adakala buta, dara barô göt teubleuet geude. Linto, ah, buta. Adak muda pun pih hanjeuet paksa. Hai kana meunoe macam-macam ladôm ureueng kalon, hana peue buta. Nyang penting keu toko ipat bidaya, toko pane-pane istilah buta hana buta. Nah, ternyata han sah untuk paksa bila lé calon linto nyan buta ataupun tua ataupun na kekurangan-kekurangan yang lain. Nyang keu nyan beuna peuet. Makajih geutanyoe ureueng agam, bila na reuncana singoh taneuk peunikah aneuk teuh dan sayang keupada aneuk teuh, beuna peuet boh syarat nyan ilèe barô jeuet paksa. Jadi bèk mudarat aneuk teuh, bèk meuilanya aneuk teuh. Hai kadang bunoe kan tanyoe ureueng syik kan leubeh peungalaman, leubeh tatu'oh keupada meunyoe nyan linto nyan paih. Walaupun lé aneuk geutanyoe kadang karena mantong ét cara seumiké, han deuh jih nyan. Geutanyoe ayah han ka tuha, mak geutanyoe ka tuha. Óh watèe kalon nyan jeuet nyan linto nyan. Jadi, taneuk teugon bacut, taneuk paksa bacut beuitem meunikah, kalon lé beuna peuet. Dua jih cocok, dua jih hana beungéh-meubeungéh, dua jih imè jeulamè kadang kon sadu pih leubeh lom. Dan nyang keu lhèe, groe ureueng, hana buta, hana capiek, hana tuha. Nyan barô jeuet paksa. Pakon? Karena bila na meungandung peuet boh unsur nyan, meumanfaat keupada dara barô, hana meuhi meuilanya, hana meuhi meuteugon. Karena mantong sesuai. Nyan ilèe mi, nam po? Ka, ka mi. Ulang lom. Rukun pertama, rukun pertama nikah, wali. Rukun kedua nikah, dara barô dan linto. Rukun nikah nyang keu lhèe jinoe, putra, yaitu hadirnya dua orang saksi. Jadi, dua droe saksi nyan rôh di dalam rukun nikah. Nyoe tuha ingat beugöt, pat teuntèe ka ada rencana walaupun ka lheueh saboh. Ha. Rukun nikah nyang keu lhèe, hadir dua saksi yang zahir adilnya daripada orang muslim, dan sah berkawin itu dengan saksi yang mastur adilnya. Mana mastur, baten jih hana teu'oh, tapi lahé jih gobnyan ka adé, nyan ka jeuet paké. Sidroe ureueng taneuk cok keu sebagai saksi. Nyoe teungku neujak peungon lôn siat. Ho neujak peungon? U Geudong, gét, insya Allah. Jadi, nyang geupaké keu sebagai saksi nyan secara lahé gobnyan adil. Hana geusyaratkan beuteupeue lé wali gobnyan la adak baten pun adil. Hana sampai troh keunan. Nyang penting secara lahé. Maka jih jinoe meunyoe teukalon saksi, ék lahé mantong gobnyan adil, ka jeuet. Bèk sampai lahé kon ban teukalon ha, ibarat hana timoh keuyakinan teuh. Hai ban geujak bak geutanyoe, keunoe teulô takue beuria. Beuria teulô takue. Paké topi pèt lom. Hai nyoe, nyoe bukan tang kata ulang ada tak tahu. Kon bermakna deungon wat topi pèt nyan ka ureueng brok kon, cuman kan kebiasaan. Meunyoe ureueng nyang além, nyang adil kan meuhi meuwibawa tangen. Han geuteujeuet paké topi pèt nyan, apalagi bak gantoe kawah. Ban troh keunan tanyong nyoe ka siap nikah Teungku, insya Allah ka siap. Saksi pat, hai empat saksi. Geutanyoe ju sidroe ureueng paké iluli, keutat deh iluli. Nyang sidroe teuk beuraya sidroe teuk. Nyang keu nyan tadi. Nyan jangankan taneuk peugah adil secara batin, secara pandangan mata mantong, secara lahé mantong, han timoh keuyakinan. Maka jih, nyoe kon taneuk peugah, ai sebahagian teumpat kadang-kadang saksi cuma dua droe, imum ngon geuchik. Nyoe lakée meu'ah kon taneuk peugah hana paih Teungku Imum. Kon taneuk peugah hana paih Teungku Geuchik. Bila memang bandua droe ureuëng nyan paih, ya hana masalah. Cuma kadang-kadang na tajak bak teumpat-teumpat nyang laén, hai nyoe kon le ka tajak. Geutunyok ju toh saksi nyan. Toh sidroe teuk, nyang duek bak sagoe jih. Mangat keudeh geutunyok. Jadi kiban cit geutanyoe kan takalon lah nyang memang timoh keupeurcayaan. Taneuk peunikah aneuk teuh takalon soe-soe nyang mungken lah nyang jeuet keu yakin teuh keu paih nikah. Ha, kan meunan-meunan lah, teuma watée tapeugah panyang-panyang tantang teuh ka meuhi pribadi. Ha, maka jih geutanyoe teutap ketika takalon kepada saksi harus sesuai dengan anjuran agama, walaupun adil secara zahir. Dan yang keempat, ijab dan kabul. Rukun pertama, ulang lom, wali. Rukun kedua, dua droe, inong dan agam. Rukun nyang keulhée, saksi, dua saksi. Rukun nyang keupeuet, ijab dan kabul. Putra ijab. Ijab daripada wali, kabul daripada suami. Nyang peuijab, nyang peujok nikah dari ayah, nyang teurimong nikah dari suami, linto. Ta contoh, "Zawwajtuka binti fulanah bimahri kaza." Nyoe cit deungoe. "Zawwajtuka." Aku nikahkan akan engkau. Ka nyang meunan, "Binti," dengan anak perempuanku si fulanah. Si fulanah lah taboh contoh nan. "Bimahri kaza." Dengan jeulamé 1 juta. Meunan lah taboh contoh. Kiban tagabong, "Lôn peunikah keu droeneuh." Nyoe berdasarkan kalimat Arab. Meunyoe taterjemah, "Lôn peunikah keu droeneuh." Droeneuh nyan maksud jih linto. "Lôn peunikah keu gata, aneuk inong lôn si Rabiah, deungon jeulamé 10 juta." Nyan lagée nyang kheun, "Lôn peunikah keu droeneuh, aneuk inong lôn si Rabiah, deungon jeulamé 10 juta." Habéh? Ha? Hana. Meunyoe teks Arab nyang lagée nyan. Meuseu lagée nyan takheun, geucukéh lé ureuëng-ureuëng nyang cukéh. Maka jih meunoe, kadang-kadang laén teumpat, laén cara. Meunan cit lafaz agak beda bacut. Teuma nyang taneuk peugah tanyoe meunoe, 'et kadar lafaz nyang ka tapeugah bunoe ka jeuet. Jadi contoh untuk peunikah, lôn peunikah keu gata. Lôn peunikah keu gata, wahai Mak Ali. Meuseu contoh. Aneuk inong lôn si Rabiah. Jeulamé jih ka ingat uroe nyan 10 juta. Bék kheun ka ingat kah? Contoh. Ka abéh nyan sagai. Maka hana brat. Ladôm geupeugah nyoe han sah, Teungku, pakon han sah? Hana kheun jih. Kiban cit baroesa, beukheun jih. Ha, ulang lom. Lôn peunikah si Rabiah, aneuk lôn tuan, keu gata, hai Mak Ali, deungon jeulamé jih 10 juta rupiah. Nyan han sah, Teungku, pakon han sah? Hana meukheun tunai bak ujong. Ulang lom. Ha. Ulang lom. Ka lôn teurimong nikah Rabiah, aneuk lôn. Oh, nyan han sah. Pakon han sah? Ka meukheun ka. Macam tu, ka, pakon han sah, ka meukheun ka. Kiban cit, bèk kheun ka. Kiban cit, lôn teurimong, meunan laju. Meunan cit lé wali, bèk kheun ka kupeunikah. Kiban cit, lôn peunikah. Meunyoe kheun ka peunikah, berarti nyan menunjukkan keu ka lheueh kheun. Hai peue ka lheueh teungoh meunikah, nampak? Maka bangai ureueng. Man teungoh kheun lagèe nyan, bangai droeneuh inong. Nyan ka mita bake nyoe lam kawan ramé dak kheun nyan. Teuma taim droe mantong kah? Ka taduek mantong geutanyoe, ka tadeungoe mantong piah that ureueng nyang beurah. Hai kadang kupiah meutagoe, keuneuk rida lom, maka hana jeuet meurangkah ho. Gok deh keu lé linto, ka lôn teurimong nikah Nyak Ti, aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé jih 10 juta rupiah tunai. Ka iduek ka teunang lé linto, ka iék i babah ka mangat tadi. Keu lé saksi, han sah, teukeujot linto. Pakon han sah, ka meukheun ka. Ka lôn teurimong. Pakon han sah, Teungku? Karena meunyoe ka meukheun ka, menunjukkan keu atra ka lheueh. Kiban cara menunjukkan keu atra ka lheueh, padahai cit teungoh geuteurimong empat. Sang-sang kon teuh lôn peugah, meunyoe na neujak-jak, meuseue kah, cit deungoe nyoe bukon. Ka kheun ka han sah, hana kheun jih han sah, hana kheun tunai han sah. Macam dah lôn. Padahai nyang pat kon bèk ôk sagai geupeugah. Lôn peunikah keu gata aneuk inong lôn si Rabiah jeulamé lé 10 juta taboh. Habéh. Geukheun lé ureueng agam, kiban geukheun. Bèk tapeugah tanyoe takheun inoe mantong ka takot salah. Qabiltu nikahaha li nafsi ala hadza mahri. Nyoe ata Arab nyang tapeugah. Geukheun meunoe lé ayah, "Lôn peunikah keu gata aneuk inong lôn si Rabiah deungon jeulamé 10 juta." Ikheun lé linto, "Lôn teurimong nikah Rabiah keu lôn deungon jeulamé dub nyang ka neupeugah." Habéh. Kira-kira na meragukan? Qabiltu, lôn teurimong. Nikahaha, nikahnya si Rabiah bunoe. Lôn teurimong nikah Rabiah li nafsi, untuk diri lôn. Lôn teurimong nikah Rabiah keu lôn, nyang basa Aceh. Keu lôn, ala hadza mahri, ateueh jeulamé nyang ka neupeugah bunoe. Ala, ateueh, makna ateueh atra ka lheueh geukheun lé ayah bunoe. Deungon jeulamé ataupun bi mahril mazkur, deungon jeulamé yang telah disebutkan. Hana tuwah kheun deungon jeulamé 10 juta rupiah tunai. Meunyo hana tuwah kheun, ka beureh. Lôn ho ka droeneuh, Teungku Sulaiman. Lôn peunikah keu gata si Rabiah lôn, ataupun aneuk lôn Rabiah, jeulamé jih nyang ka meuduek uroe nyan 10 juta. Ka lôn teurimong nikah si Rabiah deungon jeulamé nyang ka lheueh neupeugah anyoe. Beureh. Kiban? Pane tuwah kheun ayah nyang peunikah tho ilée. Neukalon lom. Zawwajtuka binti. Lôn peunikah keu gata. Binti, binti nyan peue? Anakku. Binti, anak perempuanku, nyoe taboh makna jih. Binti, anak perempuanku. Langsong laju fulanah. Thon nan aneuk inong tanyoe? Rabiah. Bi mahri kadza. Bi mahri, dengan mas kawin sekian. Hana geupeugah aneuk bukon binti-binti. Ikheun lé Rabaru, qabiltu nikahaha. Lôn teurimong nikahnya Rabiah. Li nafsi, untuk diri lôn. Ala hadza mahri, ateueh jeulamé nyang ka neukheun bunoe. Nyang meragukan teuh hana kheun nan ayah. Nyang peunikah bunoe tho. Keupeue teuh keu ayah lom? Anak, maksud jih meunoe, Suwah kheun kadang lôn teurimong nikah Rabiah aneuk ayah, aneuk teungku. Na nyang peugah lom hana kheun ayah. Nyan pih gawat lom. Lôn teurimong nikah Rabiah aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé seukian, han sah Teungku. Pakon han sah? Bak meukheun aneuk ayah. Pakon teuma wa meukheun aneuk ayah han sah? Hai ayah nyan ka le aneuk keuh. Berarti dia meunyoe takheun lôn meunikah ngon aneuk ayah sama dengan meunikah ngon adék takheun. Hai takheun ayah. Berarti lé ayah nyan ka saban lagée ayah droe sama dengan lagée meunikah ngon adék teuh. Oh, han sah Teungku, han sah Teungku. Mieng na tubai Teungku. Han sah, hana teuoh kiban cara teumiki. Nyoe ka haba pura-pura, han sah Teungku, pakon? Na neukheun aneuk ayah bunoe. Keutika neukheun aneuk ayah, berarti droeneuh neumeunikah ngon adék neuh. Hai ayah, na adék nyang inong, berarti meunikah ngon adék. Kiban cit takheun teungku, aneuk teungku. Enteuk ka le that teungku laén baki enteuk. Aneuk teungku bak takheun. Berarti enteuk sang-sang ka nikah ngon ureueng gohlom pernah meutamah pih. Paki enteuk ka kon aneuk gobnyan enteuk ka teungku laén plueng enteuk. Nyang meusti tapeupanyang haba meusti. Ka lakée panyang cerita. Oh, tuan neukheun binti langsong laju. Kiban takheun na ureueng meucupo beda nyan. Hai kon ayah tukang duek, lôn peunikah aneuk lôn geukheun Rabiah. Keudroe neuh. Nyan nyoe bahasa geutanyoe. Lôn teurimong nikah Rabiah. Ka nyan na. Aneuk ayah, aneuk droeneuh meusaji. Keu ulôn. Kiban teurai tajoh laén lom ka mungken. Ka lôn teurimong geukheun nyan pih han sah. Sabab meunyoe ka nyan berarti atra nyang ka leupah geupeugah. Tameunikah pih teungoh jinoe, kiban teurai taleupah. Jadi keu ileumèe mantong bagi geutanyoe, sesuai lagèe ka lheueh geupeugah nyoe pat, ci kheun tiga toto nyang akan keuneuk peunikah aneuk, taeu soe tegur telepon. Meunyoe ureueng carông hana geuiem keudroe geuh. Dan lôn ka lheueh nunggu. Watèe meunikah inan hadir dalam pernikahan nyan Walid Nung. Walid Nung. Lé linto sang gohlom meuglah pih, bukon, lé wali gohlom meuglah pih watèe geupeunikah. Iseuôt laju lé linto ka bèrèh. Nyan ikeue mata lôn lagèe nyan. Lé saksi laén ka meuhi kengkok geuh. Ineuk peugah han sah, dijeuet bak raya gob manyang kupiah gob nyan. Kon gob manyang di kupiah, jak peugah han sah, geutinggong lam sagoe bintéh. Walid Nung. Ya. Sabat inoe pun kan jeulaih geupeugah, "Lôn peunikah keu gata aneuk inong lôn, Rabiah, deungon jeulamé 10 juta. Qabiltu, lôn teurimong nikahnya Rabiah keu ulôn deungon jeulamé nyang ka lheueh neukheun bunoe." Nyan bahasa Arab, "Bimahril mazkur," dengan mas kawin yang telah disebutkan. Kabeh, ka sah, sah, sah. Kheun nyoe doa. Kan? Artinya, aku terima nikahnya bagi diriku atas isi kawinan. Nyoe bahasa Jawa. Itu atau barang sebagainya daripada lafaz yang menunjukkan atas nikah dan kawin. Dua macam lagèe nyoe. Jeuet takheun nikah, jeuet takheun kawin. Biasa tanyoe pakai nikah, lôn peunikah. Jinoe bèk kheun lôn peunikah, lôn peukawin. Peue jeuet? Jeuet cit, dua macam. Lôn peunikah jeuet, lôn peukawin jeuet. Ha, ka siap keu linto? Ka jadi peuklam keu ayah ka siap. Lôn peukawin aneuk lôn, kheun lé ayah. Lôn peukawin aneuk lôn si Rabiah keu gata, ataupun lôn peukawin keu gata aneuk lôn Rabiah, jeulamé jih 10 juta. Ka bayeue? Kheun lé linto, lôn teurimong nikah Rabiah. Peue kheun ayah lôn? Lôn teurimong nikah Rabiah, Ataupun lôn teurimong nikah aneuk Teungku Rabi'ah dengan li nafsi, bagi diri lôn, dengan jeulamé 10 juta, lagée nyang ka lheueh meuseubutkan bunoe. Ka beureh. Nyan paleng kureueng. Teuma kon meunoe, geutanyoe ureuëng Aceh kan leubeh muslihat, leubeh mangat bak tadeungoe, geukheun lah lôn peunikah Rabi'ah, aneuk ulôn tuan, keu gata hai M Ali, deungon jeulamé jih 10 juta rupiah tunai. Ha, kan leubeh meujasa, leubeh paih. Lé linto pun lôn teurimong nikah Rabi'ah aneuk Teungku. Pane mungken geupeunikah aneuk gob ngon nyang kon aneuk droe. Teuma nyang keu mangat, lôn teurimong nikah Rabi'ah aneuk Teungku ataupun aneuk ayah keu ulôn deungon jeulamé jih 10 juta rupiah tunai. Ha, kiban sah, sah, sah. Ha, teubayang laju bak saksi nyoe sang ka sikeumeng. Nah, contoh. Nyang keumeunan mi, nyan contoh lafaz jih. Yang penting beuna menunjukkan dua. Pertama nikah, yang kedua kawin. Dua macam. Nyang hanjeuet peulaén jampu, peusapat. Lôn peusapat, nyang meuneukheun. Nyan hanjeuet, pokoknya dua boh. Nikah dan kawin. Tapi hana ureuëng kheun kawin. Oh, nyang ka tadeungoe nikah. Maka jih na ureuëng ladôm geugabong. Entah kureueng yakin keuh. Nah, saya nikahkan dan saya kawinkan anak perempuanku, Siti Rabi'ah, di hadapan para saksi-saksi untukmu, ha, geukheun untukmu, soe umpama jih, untukmu M Ali bin, na bin lom keudeh, panyang. Apalagi tamah lom keudeh Simanjuntak, Simanjuntok macam tu tadi. Pokoknya na marga-marga lah. Panyang sangat bak lôn deungoe watée nyan. Dengan mas kawin jih sekian. Panyang malu-malu. Jadi geugabong dua boh, nikah dan kawin. Peue hanjeuet, hanjeuet, meusaboh mantong ka jeuet, apalagi dua. Teuma na peugah jeuet pakai salah saboh, jeuet kawin, jeuet nikah. Teuma kana meuhi agak kiban kadang. Gata. Boleh jadi meunan, mungkin nyan bak prinsip geutanyoe. Cuman dalam istilah pukheun Arab, dalam istilah lafaz nikah, dua boh, zawwajtuka atau nakahtuka, dua boh. Nakahtuka, lôn peunikah. Zawwajtuka, lôn peukawin. Dua boh. Meunyoe deukeue peukawin, nyan gét peukawin iték ngon manok tu. Padahai kon nyan. Troh luwa nanggroe nan jih Iin. Nyoe gampông Insya. Ha, ini Iin. Jadi, peu kheueh jeuet ketika peunikah nyan sebut nama samaran lah keu nan droe. Seubeutôi jih nan nyan meulengket deungon badan. Dan pun ketika geuhôi singoh di uroe kiamat, nan di alam donya. Miseu nan Aisyah, hana geuhôi lé malaikat singoh Iin. Teutap Aisyah. Maka ketika taneuk peunikah lagée nyan cit, nan nyang seuutoh jih, nan droe teupeukée. Kai balik nan. Ya. Apa kok jih meunoe? Lé nek soe geuboh nan jih. Lé ayah soe geuboh nan jih. Nyang keu nyan. Oh, ya balik, oh, ya lambung, ya terserah lah kah. Sebab ketika neuk peunikah nyan jih meukait dengan nan jih. Masalah administrasi mungkin ya boleh saja berubah. Tapi secara nan tetap nan droe. Ha, kadang pakai ijazah gob dari semenjak kerja phon sampai tamat kerja. Nan gob tapi. Padahai nan droe. So, doles nan. Nah. Jadi nyang keu nyan syarat bukon rukun nyang keupeuet bunoe, ijab dan kabul. Kemudian dianjurkan untuk diawali ketika neuk peunikah, soe-soe nyang peunikah kheun khutbah. Kon kawakét nyang kheun. Ureuëng nyang peunikah. Dan nyan rôh dalam bagian adab nikah. Jadi ketika neuk peunikah, beuna kheun khutbah nikah lé tukang peunikah. Paleng kureueng geukheun meunoe, meuseu ayah, "Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zawwajtuka binti fulanah bisidaqi kaza." Nyan paleng kureueng. Keu lé ayah, "Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zawwajtuka binti fulanah bisidaqil kaza." Jaweueb lé linto, "Bismillahi walhamdulillahi wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, qabiltu nikahaha ala hadza sidaq." Ka habéh. Ha? Nah, meunyoe saksi kemudian tapeugah bunoe, han sah geupeugah. Pakon han sah? Ka iseulangi lé kalimat laén. Meuseu model-model saksi nyang tapeugah bunoe. Nyan peue akai droe kon neujaweueb laju lôn teurimong nikah. Keupeue lom bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu. Eunteuk malam mantong kheun nyan. Keu saksi. Eunteuk malam pula-pula pingkui ju seumayang tahajud ju hana peue. Inoe bék kheun. Nyan saksi kheun. Padahai nyang pat geuanjurkan. Kan geuanjurkan. Kheun lé wali, "Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, zawwajtuka binti fulanah bimahri kaza." Ikheun lé linto, "Bismillahi, walhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, qabiltu nikahaha bisidaqil kaza." Habéh. Linto hana ikheun. Nyoe kan anjuran, sunat, leubeh gét beutakheun. Ka hana takheun, ka keuh hana meunoe ka. Man tapeuingat, linto, aha. Nyoe kutéh hana lé. Tapi ci kheun sigoe. Bismillah, walhamdulillah. Hai kah mungken hanjeuet nyan. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dan itanyoe pun nyan ci ukeue beuna lagée nyan. Ukeue. Soe-soe nyang keuneuk peunikah aneuk miet, mudah-mudahan na manfaat, neubri barakah oleh Allah, neubri bahagia udeb. Taawali nikah nyan deungon bismillah, nama Allah. Alhamdulillah, pujoe keu Allah. Wassalatu, seulaweuet keu Rasulillah. Lhée boh faedah cukôp raya taawali deungon kalimat-kalimat yang mulia tersebut. Bahagia udeb, insya Allah. Ka siap keu lé Pak Kawakét? Ka siap. Ha, geureuhem wali bacut. Kiban nyak ka siap, ha, geukheun lé ayah bak linto. Linto ka agak meukundok-kundok tangen hai malém cut. Ha, ka siap ayah. Ha, deungoe beugöt. Nyoe tiga kheun beupah ka jaweueb, ilôn hai buat kheun lé-lé geuh. Padahai gobnyan ka bunoe ka meuulang-ulang hanjeuet keuchik. Hai ladôm ayah meunan geujak lé bak WC ka. Nyoe ék jeuet ijaweueb tiga kheun laju. Keujeuet meunan Teungku, ka irau pih hana geuh-pah nyoe. Irau pih hana geuh-pah, tapi meunyoe pah kujaweueb, beupah jih, bék sampai pah lôn hana pah jih, leubuet susah droe ku cit. Ladôm ayah yo. Nyoe pah bak lôn, han pah bak jih. Nyoe mudah-mudahan beujeuet sigoe kheun, lôn kheun jih jaweueb beupah. Jadi watée peunikah geukheun, kiban ka siap, ka siap. Ha, nyang keuh nyoe beujeuet laju sigoe kheun. Bék le that gét kheun-kheun malée teudeungoe lé gurée pat. Padahai gobnyan. Ya, meunan jih kheun nyan. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zawwajtuka, baru peunikah. Meunyoe taboh cuntoh empat arti jih, zawwajtuka, aku peunikah akan engkau, lôn peunikah gata, lôn peunikah keu gata, binti, aneuk inong lôn Rabi'ah, bisidaqi kaza, sidak deungon jeulamé jih seukian. Ka hana nyang gata peugah bunoe meualon-alon keudeh. Makanya teugantung bak keuyakinan. Memang peureulée sesuai lagée nyang peugét inoe, kheun lagée inoe. Oh ka hana taneuk kheun lagée inoe, paleng tidak ét lagée gurée-gurée peugah nyang ka biasa. Bék tapeugah han sah nyoe ka kheun, karena ka meukheun ka, han sah nikah nyan karena ka meuseulam ngon bismillah, ka meubaseue bismillah. Han sah nikah nyan karena hana meukheun tunai. Han sah nikah nyan karena ka meukheun aneuk ayah, bék sampai troh keunan dari tanyoe. Ét mantong ka geupeurunoe lagée gurée-gurée nyang ka-ka, lagée nyan taikot mantong, alhamdulillah ka abéh. Bék mudah-mudah peusalah antara gob. Hék gob bak japhai nyoe mudah mantong tapeusalah. Péng tan tajok, sapeue ata jih jeulamé gata jai korban. Jadi mudah-mudahan lagée nyan mantong daripada ulôn tuan leubeh kureueng, lôn talakée meuah, kadang pat na nyang salah atau kadang na nyang keubalikan lagée nyang ka tateupeue, mohon maaf, tatanyong lom bak gurée-gurée nyang toe-toe deungon geutanyoe. Mudah-mudahan na manfaat, leubeh kureueng lôn talakée meuah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.